u jameun di Aceh. Ukoran bak u gampông nyoe taék, ka teumeung gampông gob lhèe boh teuh. Nyan dum manyang bak u, taipot angén payah taikat droe teuh meunan bak u. Trok sikhan bak pajoh bu ék lom ukoran. Uroe nyoe ka na u hibrida, u Nias, u macam-macam dum, nyan ka ekspres, ya. Nyang keujeuet, meukawen jameun lagèe nyan. Meukawen jameun pat sithon barô na aneuk miet. Ya, lawét nyoe pane na 2 buleuen ka langsong ju ka na. Ekspres. Maka geupeugah di lam lagu jameun, buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe. Pakon buleuen keudua hana geupeugah? Karena sibuleuen 2 buleuen cit hana meuteuntèe lom. Barô phon meukawen. Buleuen nyang keulhèe meubarô nyata. Artinya, bulan yang ketiga baru kita tahu. Pakon ka tateupeue peurumoh teuh, kalau istri kita subur, nyan ka mulai debu, ka mulai muntah. Buleuen nyang keulhèe, nyan sigoe-goe teuh muntah mubalek teubiet, ék rab babah, bu rab punggong. Buleuen nyang keupeuet ka na soe tanyong geupeugah lé ureueng Aceh. Artinya, ureueng Aceh jameun galak that teumayang-teumayang. Ureueng toe-toe rumoh keu lagèe keuhidupan tanyoe inoe. Di tanyoe inoe ureueng sampéng rumoh hana tatusoe, nyang ka 15 thon, ureueng sampéng rumoh hana tatusoe, pane awak droe hana pernah tanyong. Oke? Tapi meunyoe di Aceh pane kan, bang geudeungoe, "Uwak, uwak," geudang bak pageue ureueng inong blah runoe, geuhôi keudeh. "Ni, oh! Oh, ni!" Geuseuôt lé Kak Ni tadi, "Empat. Patah, Kak Mah." Peue nyan au that? Ka nyoe. Alhamdulillah, ka. Padum buleuen ka? Jalan peuet. Geukheun lé ureueng inong blah runoe nyang beugöt-göt, beuleu istirahat. Bèk pajoh mangkon-kon, pajoh gulèe-gulèe. Alèh nyan makanan-makanan boh aneuk bèk pajoh. Nyang boh aneuk ureueng mumè jangan makan nenas, Bu. Alèh nyan, tapè bèk pajoh nyang na ragoe tajam. Pokok jih barang-barang tajam, dan termasuk mata krok gol bèk pajoh. Meunyoe lawét nyoe payah tamah sipeue teuk. Bèk kameu'en futsal ilèe, beuh. Atau uroe nyoe trok bak ureueng inong meu'en bola. Lôn kalon tanyoe pat lapangan futsal. Pat blah runoe. Lôn mugreb ka meu'en bola. Ya kan? Malah nyang aneh Teungku ureueng inong meu'en bola. Nang kana Teungku, dum. Nyang gohlom na u Aceh sagai. Meunyoe ureueng agam meu'en bola Teungku masih, meunyoe bahasa awak nyoe masih bisa ditolerir, mantong wajar lah bahasa nyoe. Adak ipeugah pih hana hayeue that. Meusti dikeudi ureueng agam meu'en bola Teungku nyoe ka hana aneh. Meusti ureueng agam Aceh meu'en bola, ya. Saudara-saudara, ikheun lé komentator kan. Saudara-saudara, bola masih dikuasai oleh Rusli. Rusli di bawah saja, ya, saudara-saudara, memanjang ke sana. Di sana dia sambar saja oleh Muhammad Yusuf, saudara-saudara. Muhammad Yusuf masih, ya, saudara-saudara, dia oper pendek kepada Muhammad Husin. Husin lagi, saudara-saudara, dibagi kepada, ya, ada Yunus di sana, saudara-saudara. Ya, saudara-saudara, tak, hampir saja, saudara-saudara, menyentuh gawang, saudara-saudara, tapi bola dapat dikuasai dengan baik oleh Safwan, saudara-saudara. Nyan hana aneh. Hana aneh. Meunyoe roh ureueng inong meu'en bola kiban. Ureueng inong Aceh meu'en bola, nyan kon ureueng meu'en maté Teungku, peunonton keuh maté. Maté peunonton. Maté keu lé komentator, ya, saudara-saudara, bola dibawa oleh Kak Ni, Kak Ni bagi pada Kak Mah, Kak Mah, saudara-saudara. Masih Kak Mah, saudara-saudara, dibagi pada Aisyah, Aisyah di sana, saudara-saudara, dibagi kepada Nur Hayati, Nur Hayati masih Nur Hayati, saudara-saudara, dibawa for saja kepada Aminah, Aminah, saudara-saudara, masih saja, ya, dibagi kepada Ramlah, Ramlah di sana, saudara, hampir saja, saudara, saja, disapu saja oleh Kak Nabon, saudara. Eunteuk taeu tanyoe uroe nyoe kan Teungku meuprinsip binatang ngon geutanyoe manusia, ngon jimakan lôn peugah meunan. Meunyoe tanyoe ideh tajak, tabeudôh tajak u Banda Aceh. Nyang bak jalan Teungku na bue kan. Teubiet lam Seulawah, teubiet bue tu. Nyan bue Teungku asai ka trok moto ija bue jak dang bak jalan. Nyan bue nyan. Ibu tahu bu, bu? Monyet di Tulo. Ada bahasa tanyoe meunoe, bangka jih beuh ngon awak-awak droe. Nyang aneh, bangka jih ka na sikula bacut ngon ma i rumoh peugah bahasa Indonesia. Mak nyang droe. Bak idang-dang Teungku, rupanya meusadia bak pageue, bom reubah bak geurundong. Bak geurundong reubah. Ikheun bak mak, "Mak, kudondong ka rubah. Beutôi lé mai meunyoe bak kadang-kadang ka rubah ka beudôh. Alah kan mak, bak kudondong ka rubah. Nyang keuh meunyoe bak kadang-kadang ka rubah ka beudôh. Alah mak ngon beuotot ih. Bang geujak jingeuk lé mak ai bak geurundong rubah. Bak kudondong ai keuh bak geurundong. Geubeuet bak geurundong pam bak rueng nyan cok beudôh. Bu. Hai. Tajak lam glé Seulawah nunggu jeubiet buah. Nyan meusti tanyoe ureueng kaya. Ya kan? Nanti lagèe bunoe na geupeugah lé bapak nyoe, dia pengusaha-pengusaha Aceh nyang tenda-tenda ka na kan. Nyang pengusaha sira geuwoe nunggu nyang meukat meuh inoe di Jawa nyoe. Di Jakarta nyang meukat meuh nunggu sira geuwoe geupuwoe teuk meuh saboh moto. Watèe trok keudeh lam glé Seulawah, tabuka kaca moto, tacok meuh, tatiek keu bu. Tabagi, nyoe kamoe ureueng Aceh pengusaha, nyoe kamoe dermawan that, nyoe pak meuh 2 kilo teuka cok. Lôn keumeung tanyong bak droeneuh, di bu itueng meuh. Meusti sira tawoe tajok kipah angén saboh. Kipah angén tajok bu. Kadang tu'u-tu'u minai peudeh kipah. Itueng. Meusti tajok laptop saboh. Hai laptop tajok keu bu untuk kan kaji chatting sigaga. Tinggai ketik-ketik www boh manok kom ka na manok. Atau watèe musim-musim bola, nonton bola bareng nan bu. Ai, bu tajok laptop itu. Patah cit pajoh lé bu. Pisang. Mata cok pisang, bum tageulawak. Di bu teungku watèe cok pisang, krup cok pisang. Nyoe hana langsung ipajoh. Cit neupeurati, neupeurati. Icok, icom ieu teu ureueng lé. Ieu teu ureueng nyang icom, baru ipuliek, ha, pi pajoh. Nyan ni, iteupeue kalon ateueh ureueng bi, baru ipajoh. Nyan ni meuprinsip bu meunyoe kon pisang ipajoh. Itanyoe uroe nyoe peue nyang ibi lé gob tong laju. Oh, laju hana eu teu ureueng lom. Na ureueng peugah seumayang tarawih lapan ka keunyoe. Khutubah Jumat hana ulang ka beutôi. Maulud Nabi hanjeuet, oh laju. Alah, hai bu Seulawah. Neu teu ureueng bi, neukalon, bai peugah pulan-pulan hanjeuet, neu teu nyan, pak geubeuet beurakon. Oh, saya doktorandus ini, ramé ada doktorandus tu. Lôn DRS ngku. Lôn. Walaupun hana tuléh, tapi lôn DRS. Malong hana bangga aku. Doktorandus ngku kon DRS dakwah rata sagoe. Ka? Ha, nyoe maka lôn keumeung peugah keu ceurita Nabi malam nyoe, supaya ngat meurumpok pahala sesuai dengan peugah lam kitab bunoe. Siapa Nabi yang kita peringati malam ini? Nabi Muhammad. Soe Nabi Muhammad nyan? Coba kita lihat. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kheun Tuhan, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Makna sekalian alam bukan hanya kepada manusia. Meunyoe kheun nyoe ban sigom donya nyoe. Ci neueu eunteuk rahmat Nabi Muhammad dubna. Yang pertama, coba kita lihat Nabi Muhammad. Beliau Allah lahirkan di tengah-tengah zaman yang serba kejam, yang luar biasa. Pembunuhan luar biasa, minuman luar biasa, seumeungeut luar biasa. Tapi beliau menjadi favorit di tengah-tengah itu. Ureueng mandum seumeungeut. Ho-ho nyang tadeungoe ureueng seumeungeut. Tapi beliau sempat jiteubiet gelar Al-Amin, ureueng paleng jujur. Ureueng paleng jujur. Padahai ureueng laén sulet mandum ku. Malah bak saboh uroe duek rapat ureueng sulet. Ubena ureueng sulet duek rapat. Teumasok lam ketua rapat nyan na Abu Lahab. Beudôh sidroe ureueng geutunyok jaroe, "Keu Muhammad saya punya usul." Geutanyong lé ureueng laén peue usul. "Keu Muhammad bèk lé takheun Al-Amin." Geutanyong lé Abu Lahab, "Meunyoe bèk takheun Al-Amin, peue cit takheun?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Kita balik saja Muhammad itu, kita katakan Muhammad itu al-kazib. Muhammad itu pendusta." Watée kheun keu Muhammad pendusta, Abu Lahab ka ateueh kursi geuh, ateueh meja geudong. Geukheun lé Abu Lahab, "Saya tidak setuju. Lôn meulayi manyak kukon," kheun Abu Lahab, "sampoe inoe hat. Tiep uroe, tiep saat hana teungeut kumalam gadôh kujak lom si Muhammad nyan. Kuneueun tang toh sulét Muhammad, hana kutupat sulét jih. Hantom sulét jih. Kiban takheun al-kazib keu jih?" Geutawök lé ureuëng nyan, "Mak, al-kazib keu soe cit takheun?" "Keu kah aju paih that." Geukheun lé ureuëng nyan, "Lam kuteupeue nyan pulang keu lôn meukukheun han." Dan begitu hebat Nabi Muhammad. Bak teungoh-teungoh ureuëng mabök, tapi beliau tidak pernah mabuk. Di tengah-tengah pembunuhan, ureuëng melakukan pembunuhan, tapi beliau malah melindungi masyarakat. Ureuëng inong dum na ipoh maté masa jahiliyah. Bayeue inong deungon cukup beungéh awaknyan. Pakon? Sebab meunoe prinsip jahiliyah, geubi, oh, ma inong. Nyoe inong, ureuëng inong hanya bergerak di tiga tempat. Sumur, dapur, kasur. Kasur, dapur, sumur. Maka buet ureuëng inong tagun bak mon, alèh nyan meuaneuk. Meuaneuk meutamah lé lom. Untuk watée meutamah lom, lagée nyan lom. Meunyoe meunan ureuëng inong hanya menyempitkan dunia mantong. Seumpét donya gara-gara ureuëng inong. Maka awak jahiliyah bayeue aneuk inong lahé teungku, imat bak aki, ipéh bak tembok. Bam, ipéh bak tembok. Hana maté, iku huruek itanom. Ini juga pernah dilakukan oleh Saidina Umar sebelum beliau masuk Islam. Nyang keujeuet Umar bak saboh uroe teungoh geuduek-duek geumoe. Teungoh geumoe geukhem. Teungoh geukhem ka geuklik lom. Sahabat bertanya, "Umar, kok aneh sekali kamu? Teungoh-teungoh klik ka khem, teungoh-teungoh khem ka klik. Apa yang kamu tangiskan?" Geujaweueb lé Saidina Umar, "Saya menangis dikala teringat saya belum Islam. Saya membunuh anak saya hidup-hidup. Lôn poh aneuk udeb-udeb. Maka nyoe keuh nyang weueh that lôn." "Jadi apa alasan anda tertawa?" Geujaweueb lé Saidina Umar, "Karena sebelum saya Islam, saya menyembah patung-patung." Jahiliyah nyang Tuhan, nyang kaya-kaya teungku ipeugah Tuhan meuh. Tuhan dari meuh. Oh, gasien bacut perak, gasien lom kuningan, gasien lom teupông, gasien lom meurtega. Bloe meurtega peugah keu Tuhan, seumah. Aleuh ka he seumah nyoe Tuhan nyan pih meunyoe lam ujeuen ka keu lam ujeuen nyan. Nyoe lam tarék uroe keu tarék uroe. Meunyoe lam rumoh peuduek seumah. Enteuk han ék seumah lé, han ék keu lé, wiet boh idong Tuhan pajoh. Tarék ôn punyueng Tuhan pajoh, jaroe-jaroe Tuhan pajoh, Tuhan pih geuduek keudroe, hana peugah sapeue. Itulah yang membuat saya tertawa, kheun Umar. Ureuëng dum seumah patong, Nabi Muhammad hana seumah patong. Maka nyang luar biasa teungku, nyang lôn peugah, Nabi Muhammad tidak terpengaruh dengan situasi. Hana pengaruh lingkungan. Uroe nyoe tanyoe beuo-beuo bang ka salah aneuk tanyoe bah hana beutôi tapeugah pengaruh lingkungan teungku brat that. Nyan ka tapeugah pengaruh lingkungan. Nabi Muhammad hana ka? Oh, nyan Nabi teungku, hana si, itu kan pilihan Tuhan. Lôn keumeung peugah nyang kon Nabi, nyang kon manusia ju keudeh, nyang aneuk lom. Eungkot surée, eungkot surée. Lahé lam laôt, ijieb di laôt, jipajoh lam laôt, dumpeue lam laôt, sampoe tuha lam laôt, jipajoh masen. Sampoe tuha, takawé, tajaréng, tapukat, tapeuteungoh u darat. Payah boh sira kah hana ka teupeungaruh lingkungan? Lingkungan laôt kiban masen, ndak meudeh mi bantai tapajoh meumasen di eungkot surée, masen that-that, takheun bak eungkot surée, masen that lagoe. Beutôi lé eungkot surée, pengaruh lingkungan. Hana ka? Meunyoe meunan kon tanyoe peugah, bukan lingkungan mempengaruhi kita, tapi kitalah yang mempengaruhi lingkungan. Meunyoe tanyoe gét, gét lingkungan. Kalau kita bersih, lingkungan bersih. Meunyoe tanyoe meurah kuto, lingkungan kuto. Meunyoe tanyoe paléh, lingkungan paléh. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keu Nabi Muhammad geupeulahé lé Allah di teungoh-teungoh jameun jahili. Abéh jahé, geukheun jahiliyah. Meunyoe jahé-jahé geutanyoe teungku mantong standar. Hai jahiliyah model ipeurkosa ureuëng lam kawan ramé teungku. Ireupah ju lam kawan ramé, ipeurkosa ju na yah, ipoh yah-yah. Tapi bak geutanyoe uroe nyoe ka golom trok tingkat nyan, paléng-paléng lam moto sagai. Ya kan? Oh, tingkat nyan mantong malée bacut teungku, walaupun jih kan hai cit ka buet nyan, tapi mantong malée bak ikalon lagoe. Nyan ikalon. Meunyoe meunan teungku hana brat jahé lom tanyoe. Jadi jahé tanyoe mantong jahé standar, maka iteubiet kupi uroe di bak tanyoe kopi jahé. Hana ituléh kopi jahiliyah. Hana. Di teungoh-teungoh lagèe nyan, lahé lagèe nyan, lagèe nyan. Di teungoh ureueng keujam, di teungoh ureueng mabök. Tapi beliau tidak mabök, nan teupeue rahasia? Karena ayahnya Abdullah göt. Nyang keujeuet maka geupeugah Nabi, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah, fa abawahu yahudanihi, au yunasranihi, au yumajjisanihi." Anak yang dilahirkan, semua anak itu fitrah, suci. Orang tuanya lah yang pengaruh ureueng chik. Nabi Muhammad ayahnya bernama Abdullah. Abdullah nyan cukup tari ureueng. Lagak that Abdullah, dum na lagak aku, Nur Muhammad berada di dahinya. Na Nur Muhammad bak adoe. Maka Abdullah nyan teugeujak teungku bersinar-sinar muka. Teukeudi geujak lam seupôt peungeuh. Geutanyong lé ureueng inong daerah nyoe, "Hai teungku, lakoe lôn teugeujak lam seupôt peungeuh jih teungku." Peue jeuet peungeuh? Ikat sente bak ulèe, oh nyan hai dam dawa. Meunyoe model ikat sente nyan hai dam dawa nyan, he. Abdullah cukup tari, tapi Abdullah tidak pernah bergaul dengan wanita-wanita yang hana göt. Hantom sapat-sapat ngon ureueng inong, hantom wawa ngon ureueng inong. Itanyong uroe nyoe, pakon aneuk hana göt? Yoh galom tameukawen, ka lheueh tawa inong laén 15 droe. Nyan kalon. Maka teulahé aneuk tanyoe lagèe nyan lom. Abdullah teungku cukup göt, hantom pernah lagèe nyan. Sehingga meukawenlah ngon sidroe ureueng inong, yaitu Aminah binti Abu Wahid keunan tangoe nyan. Aminah binti Wahab. Lôn tuan Wahid cit bin Wahab. Na roh saudara ngon Aminah. Haira Wahab. Ka. Aminah seorang wanita yang cukup lagak, teungku, tapi juga tidak pernah bergaul dengan laki-laki. Hantom sapat-sapat ngon ureueng agam, hantom jampu-jampu. Di Aminah teugeujak model geutôb droe, teungku. Maka karena Aminah sangat pemalu, Aminah sangat menjaga kehormatan dirinya, sehingga geupertemukan lé Allah, Abdullah meureumpok ngon Ami. Nyan, meunyoe lakoe saleh meureumpok peurumoh nyang salehah. Nyang keujeuet umumnya tanyoe meunan geupeugah Tuhan. Biasanya umumnya teungku, walaupun na sigoe-goe geubalek Tuhan. Meunoe, biasa meunyoe lakoe ureueng beuet, nyan peurumoh ureueng beuet. Meunyoe lakoe kari, nyan peurumoh kari cit. Teungku Badrussalam ho ka geudawa. Nyan peurumoh nyan mungkin ureueng beuet cit. Biasa meunan. Meunyoe lakoe peugawée, peurumoh peugawée. Meunyoe lakoe bak kantô camat, peurumoh guru. Meunyoe lakoe bak kantô bupati, peurumoh guru sikula atau bidan. Kan sering meunan, berarti peugawée ngon peugawée lah meunan peugah umumnya. Meunyoe ureueng meukat, biasa peurumoh ureueng meukat. Tapi-tapi meukat meukawen. Ya? Meunyoe artis, lakoe artis, nyan peurumoh artis. Umumnya lagèe nyan. Tapi jih tanyoe hai tueng lé artis. Meusti duek-duek tanyoe dek lakèe artis, hai tueng lôn ka lôn kujak ureueng nyan yue lom. Hai lagot, hai lagot. Itu nyang pih hana peureulèe lagot droe teuh keunan. Meunyoe lakoe peutani, peurumoh peutani cit. Nyang keujeuet umum lagèe nyan geupeugah Tuhan. Kalau suaminya sholat, istrinya pasti orang sholat. Inan tanda. Atau na rumoh meunoe droeneuh. Nyang meunyoe ka lakoe seumayang, ku peurumoh seumayang, aneuk-aneuk seumayang. Atau na watèe seupôt meunoe azan berkumandang di masjid. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Nyang meunyoe woe gampông di Banda Aceh biasa, lôn azan. Tapi ka meuseujid rayeuk bak meulasah. Bukai lé. Dikala azan berkumandang, na saboh rumoh geukheun lé lakoe. Rumoh nyan ubeuet teungku, rumah kecil. Nyang di Aceh gét-gét rumoh bantuan tsunami. Kita eu kama 2 meter siteungoh kali 2 meter siteungoh, di depan lo, di depan teumpat ngon lemari, pintoe nyan teubuka, biar dia jendela. Tapi karena yang punya rumah ada sholat, masya Allah. Geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuh?" Geutanyong lé peurumoh, "Nyan pat ko?" "Mugreb, mugreb." "Teungoh kuturi seumayang." "Bagah beuh." Gét neupreh, insya Allah. Beudôh lakoe ka siap. Ka geudong lam musala, lakoe teulah ka geupakèk pakaian ka keunong bajèe teuluk beulanga. Ya teuntèe ija krông teuluk kanan lah. Istri berada di samping. Aneuk miet saboh lam rumoh, aneuk miet ubeut. Aneuk miet ubeut plueng-plueng keudroe lam rumoh. Ayah teukeubit. Allahu Akbar. Peurumoh rakwi. Allahu Akbar. Ibeudôh aneuk miet saboh lam ubeut teungku, ya dong di samping ayah. Allahu Akbar. Ikalon lé ayah. Ayah rukuk, Allahu Akbar. Aneuk miet sujud. Aneuk miet lé sujud, beudôh lé that ayah. Sujud lé kan. Di ayah kan pikiran, nyoe hana beudôh jih aku sujud lom. Na rumoh nyan. Na. Teupeu rumoh. Dan do-do na laju droeneuh. Kadang taseumayang kan pane nan. Rumoh nyang na seumayang. Aneuk, soe yue aneuk rukuk sujud. Ayah hana seumayang, ma hana seumayang. Meunyoe meunan ku, ayah solat, ibunya solat, tentu anak-anaknya akan solat. Meunyoe ma jih artis, yah artis, aneuk hana payah peugah keu artis jih keudroe, iya geuh aneuk pacau nyoe. Pacau nyoe pat gampông droe. Alah lewat Panton Leubeh yo. Kubur ka keudeh. Manyak ka jih meulagu, aneuk uya kuya nyoe. Manyak ka jih main sulap, ayahnya pemain sulap. Nyang keujeuet bahasa geutanyoe Aceh meunoe ngon mangat muphom. Meunyoe ma manok, yah manok, cit lahé keudroe, yah aneuk manok. Hana mungken lahé aneuk kaméng. Meunyoe ma kaméng, yah kaméng, tentu lahé aneuk kaméng. Meunyoe ma leumo, yah leumo, lahé aneuk le. Meunyoe ma ibu, yah ibu, cit na teumikir juga. Pane mungken lahé aneuk manok, yah aneuk bui lah. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, bukan, eh? Nabi Muhammad meunan ku, ayahnya baik, ibunya baik, maka di tengah orang-orang jahat pun lahirlah anaknya yang luar biasa, yaitu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Sehingga watée geupeukawen Abdullah dengan Aminah, watée geupeudua teupeulamin Abdullah ngon Aminah, siapa saja yang melihat Abdullah dan Aminah lagu, semua terpesona, teuha haba ureuëng. Mandum teuha ureuëng. Bukan hanya orang lain, tapi ayahnya sendiri Abdullah, Abdul Muttalib ku. Abdul Muttalib lheueh geupeuduek Abdullah ngon Aminah geuduek geukalon. Watée geukalon até Abdullah geukalon até Aminah luar biasa mati-ati ulée. Geubeudôh Abdul Muttalib geulakée idin geuteubiet, geuteubiet. Geukheun bak ureuëng mandum teungoh hadir. Lakée meu'ah that, lakée meu'ah that. Ipike lé ureuëng ho geujak Abdul Muttalib, nyang meukawen laén saboh teuk. Geumeukawen ngon sidroe ureuëng inong bernama Hala, lahirlah Hamzah, apa Nabi. Nyan apa Nabi ngon Nabi seulayeung. Pamannya bahasa inoe, meunyoe ideh tanyoe apa teuh. Nyan dikalon Abdul Muttalib uroe nyan geumeukawen cit lam saboh teuk karena kecantikan Aminah dengan Abdullah dua teupeulamin. Geumeukawen laén. Itanyoe teutap peuduek aneuk teupeulamin, ka tameukawen laén. Inong nyang kana payah teucri. Begitu cantik Nabi Muhammad, ayah Nabi Muhammad. Sehingga setelah Abdullah, meunyoe tapeugah cerita phon panyang teungku. Sehingga Abdullah lheueh meukawen ngon Aminah, begitu melakukan hubungan badan, jatuhlah mani kam yang ada pada Abdullah kepada rahim Siti Aminah. Watée Aminah nyan mani kam nyan teungku, nur yang ada pada dahi Abdullah juga berpindah kepada Siti Aminah. Meutamah tari Aminah. Cukup tari Aminah, ho-ho nyang geujak uma luar biasa. Kenapa? Nur Muhammad sudah berada pada Aminah. Tibalah saatnya hamil Siti Aminah. Abdullah neubeudôh neubeurangkat neujak keureuja. Iho neujak u nanggroe Madinah. Geupeugah lam kitab Barzanji, حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال مروية، توفي بالمدينة المنورة أبو عبد الله. ولما تم من حمله شهران, manakala mumé Aminah syahrani 2 bulan. Bahasa Arab syahr, Syahran, syahrani kan 2 bulan kan? Sebab meunoe, nak bileh, nak ingat keu bahasa Arab tu. Cici ureueng inong, wahidun sa, isnani du, syahrun ti, nyang teuh gurèe ni syahrun tiga tu. Lagi dia bagah kan, geulung bagah ni, dia muka seutôt juga. Pui, salah, salah ni, seutôt ju. Dia dulu orang dengar, oh, nyo. Salah satu tiga bubuet syahrun. Syahrun 1 bulan, syahrani 2, walamma tammamil hamlihi syahrani, manakala hamil Aminah syahrani 2 bulan, tuwufiya bil Madinah Munawwarah Abu Abdullah, meninggallah di Madinah Munawwarah ayahnya Nabi bernama Abdullah. Dikala berita telah datang kepada Abdul Muttalib, ban geudeungoe lé Abdul Muttalib, aneuk geumeuninggai Abdullah, geumo Abdul Muttalib cukup raya. Menangis Abdul Muttalib, geumeungadu bak Allah, "Oh Tuhan, ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, kenapa Abdullah yang paling kucinta itu yang Kau ambil dari pelukanku, oh Tuhan? Dia yang masih sangat kurindukan, oh Tuhan. Abdullah yang mantong lôn gaséh. Kenapa dia harus berpisah dariku, oh Tuhan? Ya Allah, pakon neucok Abdullah ilèe, ya Allah, nyan teungoh lôn gaséh, nyan teungoh lôn sayang. Padahai laén na, nyang paih laham ngon jahai na, pakon habéh mu." Ternyata ureueng nyang paleng disayang Tuhan bagah geucok pulang. Nyan keuh soe-soe nyang bagah meuninggai nyang ureueng sayang Tuhan. Nyan ureueng-ureueng tasayang bagah geucok pulang Tuhan. Cuba kita lihat ke Aceh. Dubna ulama-ulama nyang paleng tasayang. That le geucok pulang lé Allah. Abuya Muda Wali ka geuwoe bak Allah. Uroe nyan malah meutai-tai meuninggai. Ayah di Peudada meuninggai, Teungku Ilyas, singa podium Aceh jameun meuninggai. Lheueh meuninggai Teungku Ilyas, ipat di Bakongan ka meuninggai. Abu Adnan di Bakongan. Abu Adnan meuninggai, lheueh nyan meuninggai lom. Na ulama-ulama, Abu Karimuddin. Abu Karimuddin di Panton Labu meuninggai. Lheueh nyan ka meuninggai Abu Panton lom. Uroe nyoe Abu Lhok Nibong teungoh sakét. Ulama-ulama sidroe, sidroe, sidroe geulakèe idin dua bak Allah. Abu-abu mandum ka meuninggai. Agen sabu-sabu hai jeuet meuninggai-meuninggai. Agen sabu-sabu lhèe goe ka timbak, hana meuninggai. Meunyoe meunan ureueng nyang paleng tasayang bagah geucok pulang lé Allah. Abdul Muthalib juga demikian. Abdullah yang paling dicinta, Abdullah telah kembali kepadanya. Sehingga neukheun lé Abdul Muthalib bak Aminah, "Aminah, kau tidak perlu ragu, Nak. Masih ada papa di sini. Mantong na ayah nyoe. Mantong na lôn nyoe." Sehingga Aminah di tiap malam beliau hamil. Dikala dalam keadaan hamil, Aminah mumè hai mi meutuwah saban ngon geutanyoe mumè. Na deungoe? Nyang peureulèe ateueh balè peue keulompok inong balè tu. Meugeudeungoe dan. Hai. Bèk na eu lé keudeh, awak nyan jangan deungoe. Aminah mumè saban ngon geutanyoe ureueng inong laén mumè. Apa artinya sama? Segi bulan, dari segi bulan 9 buleuen. Aminah mumè 9 buleuen. Tapi adapun proses mumè hana saban. Kiban proses mumè nunggu? Geutanyoe umumnya asai mumè na, nyang keujeuet di Aceh sampai geupeugah keu lagu keunan. Ci deungoe peugah lagu Aceh ureueng mumè. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe meubarô nyata, buleuen nyang keupeuet ramé soe tanyong. Buleuen keulimong le that poh hawa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh makanan gaba, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen 9 lahé u luwa. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, artinya tidak menentu. Pakon barô phon meukawen, geujak na meuteuntèe. Nyan meunyoe meukawen beutôi, na teungku teulangké, na kuakée. Di buleuen phon hana meuteuntèe. Meunyoe uroe lawét nyoe nunggu, buleuen phon ka meuteuntèe, kan lhèe buleuen nibak hana meuteuntèe. Atai tanyoe geurak cepat mandum lawét nyoe. Jameun jak u blang di Aceh kan padé 6 buleuen barô jeuet koh. Uroe nyoe 100 uroe, 3 buleuen 100 uroe siap panen. Bak mamplam jameun di Aceh na teuingat. Sibak bak mamplam lhèe boh gampông ureueng pajoh habéh boh. Tapi watèe meuheuet taneuk pot boh idéh bak kapai teubang po boh. Teuteuglawa habéh pageue gob siblah, Teungku, hana rhot boh mamplam. Tapi hari ini begitu cepat, Teungku, lam timai meuboh, dalam pot bunga ka jeuet tapot boh mamplam. Meunyoe beurakan boh mamplam keudéh bèk taeu, uroe nyoe ka u yup bèk tanyuek. Begitu cepat, ekspres. Ya? Boh-boh rambot uroe nyoe ekspres, boh drin beurakan di Aceh, Teungku, that maya-maya. Hari ini ka na ekspres. Bak u jameun di Aceh. Ukuran bak u gampông nyoe taék, ka teungeut gampông gob lhèe boh tu. Nyan duek manyang bak u, taipot angén payah taikat droe teumeunan bak u. Trok sikhan bak pajoh bu, ék lom ukuran. Uroe nyoe ka na u hibrida, u Nias, u macam-macam dum, nyan ka ekspres, ya. Nyang keujeuet, meukawen jameun lagèe nyan. Meukawen jameun pat sithon baru na aneuk miet. Ya, lawét nyoe pane na 2 buleuen ka langsong ju ka na. Ekspres. Maka geupeugah lam lagu jameun, buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe. Pakon buleuen keudua hana geupeugah? Karena sibuleuen 2 buleuen cit hana meuteuntèe lom. Baru phon meukawen. Buleuen nyang keulhèe meubarô nyata. Artinya, bulan yang ketiga baru kita tahu. Bahkan kata depan peurumoh tu, kalau istri kita subur, nyan ka mulai debu, ka mulai muntah. Buleuen nyang keulhèe, nyan sigoe-goe teuh muntah mubalek jibit, ék rab babah, bu rab punggong. Buleuen nyang keupeuet ka na soe tanyong geupeugah lé ureueng Aceh. Artinya, ureueng Aceh jameun galak that teumanyong-teumanyong. Ureueng toe-toe rumoh keu lagèe keuhidupan tanyoe inoe. Di tanyoe inoe ureueng sampéng rumoh hana tatusoe, nyang ka 15 thon, ureueng sampéng rumoh hana tatusoe, pane awak droe hana pernah tanyong. Oke? Tapi meunyoe di Aceh pane kan, bang geudeungoe, "Uwak, uwak," geudang bak pageue ureueng inong blah runoe, geuhôi keudéh. "Ni, oh! Oh, ni!" Geuseuôt lé kak ni nadeh. "Empat. Patah kak mah." Peue nyan au that? Ka nyoe. Alhamdulillah ka. Padum buleuen ka? Jalan peuet. Geukheun lé ureueng inong blah noe nyang beugöt-göt, beuleu istirahat. Bèk pajoh ngon kon-kon, pajoh gulèe-gulèe. Alèh nyan makanan-makanan boh aneuk bèk pajoh. Nyang boh aneuk ureueng mumè jangan makan nenas, Bu. Alèh nyan tapè bèk pajoh nyan na ragoe tajam. Pokok jih barang-barang tajam, dan termasuk mata krok gol bèk pajoh. Meunyoe lawét nyoe payah tamah sipeue teuk. Bèk ka meu'en futsal ilèe, Bu. Atau uroe nyoe trok bak ureueng inong meu'en bola. Lôn kalon tanyoe pat lapangan futsal. Pat blah reunan. Lôn mugreb ka meu'en bola. Ya kan? Malah nyang aneh Teungku ureueng inong meu'en bola. Na ka na Teungku, dum. Nyang gohlom na u Aceh sagai. Meunyoe ureueng agam meu'en bola Teungku masih, meunyoe bahasa awak nyoe masih bisa ditolerir, mantong wajar lah bahasa nyoe. Adak ipeugah pih hana hayeue that. Meusti dikeudi ureueng agam meu'en bola Teungku nyoe ka hana aneh. Meusti ureueng agam Aceh meu'en bola, ya. Saudara-saudara, ikheun lé komentator kan. Saudara-saudara, bola masih dikuasai oleh Rusli. Rusli di bawah saja ya, saudara-saudara, memanjang ke sana. Di sana dia sambar saja oleh Muhammad Yusuf, saudara-saudara. Muhammad Yusuf masih ya, saudara-saudara, dia oper pendek kepada Muhammad Husin. Husin lagi, saudara-saudara, dibagi kepada, ya, ada Yunus di sana, saudara-saudara. Ya, saudara-saudara, tak, hampir saja, saudara-saudara, menyentuh gawang, saudara-saudara, tapi bola dapat dikuasai dengan baik oleh Safwan, saudara-saudara. Nyan hana aneh. Hana aneh. Meunyoe roh ureueng inong meu'en bola kiban. Ureueng inong Aceh meu'en bola, nyan kon ureueng meu'en maté Teungku, penonton keumat maté. Maté penonton. Maté keu lé komentator, ya saudara-saudara, bola dibawa oleh Kak Ni, Kak Ni bagi pada Kak Mah, Kak Mah saudara-saudara. Masih Kak Mah saudara-saudara dibagi kepada Aisyah, Aisyah di sana saudara-saudara dibagi kepada Nur Hayati, Nur Hayati masih Nur Hayati saudara-saudara dibawa over saja kepada Aminah, Aminah saudara-saudara masih saja ya dibagi kepada Ramlah, Ramlah di sana saudara, hampir saja saudara saja disapu saja oleh Kak Nabon saudara. Han meulinggai dia. Bak disapu saja oleh Kak Nabon. Nyan barô lôn peugah dum na, nyan peugah lé komentator, kan tadi meuninggai ureueng deungoe dum. Abéh bola deungoe ureueng peumain, maté mandum. Putôh rap ro, putôh rap ro. Bokai lé. Hai, hana deungoe lé, ya. Kam nyang hana deungoe lé, kuat awak. Buleuen nyang keupeuet ramé asoe tanyong, buleuen keulimong le that peue hawa. Limong buleuen, artinya bulan kelima, ka le that peue hawa, keupingin, Bu. Meuheuet. Meuheuet. Nyang lagèe bapak peugah bunoe, uneuk-uneuk, yue terjemah ngon basa Aceh, pat teupeue. Hana doh. Kon bangai lôn, enteuk kukheun lôn pih han teupeue basa Indonesia tu. Acin de, ci boh makna nyoe nyang basa Indonesia, nyoe basa Aceh lôn kheun. Ipot angén meutok pintoe tam-tom. Ipot angén meuantok jeundela geureubang-geureubong. Ipot angén meuantok, ipot reubah pakaian geureubang-geureubong. Alèh nyan ham hum, cam cum, ci neukheun deungon basa Indonesia. Basa Aceh mandum na, bam-bum. Ham hum, tam tum, icam cum. Mandum na. Basa Aceh peue ka peugah? He ho, he ho. He ho, he ho. Ceh coh, ceh coh. Teh toh, teh toh. Nyang kiban lagèe Indonesia. Nyang keujeuet meunyoe geuterjemah bak lôn, ayo terjemah. Ilôn ata droe kumitang hana kutuho terjemah. Basa Aceh, pajan takheun nyan. Muphom, muphom. Tapi hana droe buka. Bukai lé, kun, alamak, na jadi dakwah. Buleuen nyang keupeuet ramé asoe tanyong, buleuen keulimong le that peue hawa, keinginannya banyak, hawa nyang kon-kon, musém-musém boh seutui hawa boh mamplam. Musém boh mamplam hawa keu boh drien. Buleuen nyang keunam sakét lam tuboh. Lam tuboh rasa sakét, buleuen keutujoh makanan gob ba. Di Aceh, 7 buleuen geuba bu lé mak tuan. Geukhanduri, geusie manok, geusie iték, ya intan. Alèh nyan geupeugah rujak. Nyang keujeuet watèe tabajak di Aceh jameun, watèe lheueh pajoh bu, geupeuduek rujak lam glah. Nyan asai pajoh na rujak, itu tanda bahwa rumoh nyan na ureueng mumè. Jadi hana payah peugah lé peue na ureueng mumè, hana payah peugah lé. Nyan kode nunggu asai na rujak, na ureueng mumè. Tapi uroe nyoe hana teutu'oh takat, hana teutu'oh tanda lé cit. Pakon? Karena di Aceh nyang meukat rujak dum aneuk dara, peue mumè mandum kon. Buleuen keutujoh makanan gob ba, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, lam tuleueng sakét. Sakét that-that ko. Sibuleuen sikureueng barô lahé keudéh. Jadi sikureueng buleuen nyan, geutanyoe sakét ban saboh tuboh. Pruet teuh sakét sang-sang hana tatu'oh meupeugah, taéh malam, meulinteung han paih, meugeuniréng han cocok, taneuk crub, nyan cit ka hana cerita. Peue neuk tanyong trok bak nyan droe. Ya kan? Sakét that-that, apalagi dikala melahirkan, cit sakét that. Menurut lôn tuan nunggu, sakét melahirkan setelah sakét maté, maté leumboi that sakét nunggu. Mati itu kan sakit yang paling number one keu awak Belarano kan? Nomor wahid keu ureueng Belaradeh. Nomor isa nunggu sakét maté. Yang kedua, sakét paling sakét nyang keu melahirkan. Sakét that nunggu. Sakét that, luar biasa sakét. Pakon neupeugah meunan? Neukalon. Ilôn ka lheueh pernah lôn peugah studi bandeng meunoe, teupeu meunoe jih. Supaya nak tatu'oh bagaimana orang tua kita melahirkan kita. Dubna sakét mak geutanyoe peulahé tanyoe. Bagaimana sakét istri-istri kita melahirkan anak-anak kita, ya kan? Sini udah. Uroe nyoe nunggu. Sidroe ureueng inong melahirkan di rumah sakit. Begitu dia melahirkan di rumah sakit, sab, icok lé suster, plak, icok aneuk miet kan itimang kan. Meunan lahé lé teumanoe itimang. Bak itimang padum? 4 kilo sideungoe. Atau 5 kilo, ya kan? Meusi 5 kilo lahé aneuk miet. Meunyoe teukeudi keumbeue, meusi keumbeue dua boh, sama dengan 10 kilo. Meunyoe teukeudi keumbeue lagèe lawét nyoe keumbeue nam, kembar siam, nam boh. 6 kali 5, 30 kilo. 30 kilo istri kita melahirkan atau ibu kita melahirkan. Atau taruhlah 5 kilo bunoe, 5 kilo geupeulahé geutanyoe lé mak geutanyoe saboh. Lôn geutanyong bak droeneuh keunoe. Nyang hana teumeu inan, inan ubah layu, inan keunoe mandum. Ya kan? Cina keunoe. Nyoe kaca Pocari Sweat nyoe. Nyoe na ie dalam. Meunyoe tatimang na sikilo? Na? Hana. Siteungoh kilo na? Taruhlah 3 on kan? 3 on. Meusi teukeudi mak geutanyoe geupeulahé tanyoe 5 kilo. Itanyoe ureueng agam, meusi cibit ék ubé noe raya. Nyang keunan ju tapeupoh lé. Meunyoe ubé noe teubiet ék, teungku hana teutoh di Cikupa nu. U Malaysia beh adak tu. Ya. Malaysia beh adak tu timbak ngon laser, rum ipanco baru kui perut tu. Tatanyong bak dokto, "Berapa, dokto?" "15 juta, Pak." Nyan payah taduek tadumpang ulée. "Oh, Pak Dokto meutuah. 15 juta, i kupajoh bu di Cikupa 15 ribée, peue jeuet ék 15 juta." Meuhai yum ék ngon yum bu. Ikheun lé dokto nyan urusan droeneuh. Ngak bék meuhai, neupajoh angén, tang neutoh angén. Kan kalon? Itanyoe kan? Meusi boh seutui keunan. Nan tu'oh lé ureueng Aceh boh seutui. Ibu tahu, Bu, buah sentol? Tacok boh seutui, tapajoh meulhèe plôh boh. Teungku taun aneuk-aneuk. Aneuk itaun. Lheueh taun aneuk, tatoh deuh ék. Teucibi ék, teungku ci neupeurasa kiban sakét. Ukuran tatran. Nyan siteungoh jeuem teungku hana teubiet ék. Bah iteubiet nyang paleng sakét, iteubiet bacut teungku. Tanggong that iteubiet. U luwa kon, u dalam kon. Nyan payah tatikui meunyoe jeuet tatanyong, roh tatanyong bak ék nyang jeulaih ho keuneuk jak. Nyan sang punggong teuh sadum ngon keunong balsem. Maté teuh. Payah tatinthop-tinthop droe teuh. Ukuran ék nyan nyoe tatoh bak lueng, bak krueng. Nyoe taduek tatoh bak krueng. Teureut ék keudeh nyoe blum jibeudôh ie watèe jiarah muka. Nyang lôn keumeung peugah, tanyoe ureueng agam ubé noe teubiet ék, maté teuh, apalagi mak geutanyoe teubiet dan ibu watèe melahirkan tanyoe beda. Kiban sakét. Maka karena sakét that-that. Hai mi neudeungoe nyoe droeneuh rasa, kamoe hana meurasa nyoe. Maka karena sakét that-that, Allah geubri pahala. Nyang keujeuet Allah bak nyang rayeuk tantangan, rayeuk pahala. Droeneuh panitia maulud nyang meunyoe ramé ureueng teuna, aneuk that rayeuk pahala. Brat tantangan jih, bak nyang rayeuk tantangan, rayeuk pahala. Ha kan? Maka melahirkan cukup brat, teungku, sakét that-that, maka Allah geubri rayeuk pahala. Peue pahala? Andai kata dikala melahirkan, watèe melahirkan meuninggai, nyan meureumpok pahala, nyan ureueng inong. Meunyoe teukeudi meulahirkan meuninggai geubri pahala syahid droeneuh ureueng inong, nyang keujeuet ka beu-o bak neuseumayang, beu-o bak neumeurateb, beu-o bak neujak beuet, meujeumot bak neumanok. Maka Allah geupeugét lam neukalon. Kon cukôp aneh Allah Taala geupeugét kan bak manusia nyang sakét that-that bunoe nunggu, geupeugét rasa sakét. Padahai sakét, artinya geupeugét rasa sakét, geupeupaneuk akai bak ureueng inong. Akai geupeupaneuk, kon hana akai. Paneuk akai. Tah tanda bahwa ureueng inong paneuk akai nunggu, meunyoe sangkira ureueng inong paneuk akai, saboh lé geupeulahé nyan, geutem lahé lé ureueng ajar. Karena istilah bahasa tanyoe, seorang buta tidak akan jatuh pada lubang yang sama. Ureueng buta mantong hareuet lé bak uruek thot. Mai tanyoe ureueng inong, meunyoe sangkira panyang akai keu ureueng buta, entah dia melahirkan sakét that-that, nyan takheun ju, hali, hali beurangkajan. Tapeugah bak ureueng inong laén, hai, beurangkajan melahirkan, kée ka lheueh rasa sakét that-that. Tapi karena ureueng inong paneuk akai, nyan keuh watèe sakét, sakét tinggai. Watèe sakét nyan, Allah, Allah ya Rabbi, la ilaha illallah. Meunyoe ureueng inong na agama bacut, tamah beu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Aduh ya Allah, Allah. Nyang meusti na ureueng jak di ateueh nyan, kiban singoh-ngoh lom. Nyan geuseuôt, hali, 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 beurangkajan hali, beurangkajan hali. Blak lé lahé geutanyoe kiban lom, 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 ka lom. Gadôh tanda lom. Na ureueng geutanyong padub boh aneuk. Lhèe ka Teungku, inong ban lhèe Teungku hai. Geuthat hawa ku agam saboh teuk. Eh, ka hawa lom nyoe. Nyang keujeuet ureueng inong geupeupaneuk akai. Nyang keujeuet ureueng inong kon niet nyang malém nyoe. Jak beuet ramé that ureueng inong, tapi nyang malém niet. Jak sikula ramé that ureueng inong, han lôt rumoh sikula adum, tapi nyang jeuet keu peujabat-peujabat, jeuet keu, kon niet that ureueng inong. Presiden tanyoe hana meudum droe, ka agam hana meudum, ureueng inong tok sidroe Megawati. Nyan kalon, niet. Ureueng inong jeuet keu ulama kon niet. Tukang peundakwah dum ureueng Aceh, ureueng inong nyang dakwah tok Mama Dedeh sidroe. Kadang ureueng gampông nyoe. Ya kan? Niet, nyang keujeuet geutanyoe geupeupaneuk akai lé Allah. Maka hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah bunoe nan teupeue lé nyoe ka nan tuho lé kan, dasar kan bunoe. Nyang lôn keumeung peugah, geutanyoe mumè na sakét, na muntah dan sebagainya, sakét lam tuleueng dan sebagainya, ada pening, ada mual bahasanya, ya kan? Tapi Aminah mak Nabi Muhammad hana, ya, nyang lôn keumeung peugah. Aminah hantom sakét, hantom pernah tidak enak badan, hana. Tiep-tiep malam, setiap malam turun roh para anbiya-anbiya, jak peugah bak Aminah, "Aminah, kamu jangan susah, Aminah, karena yang di kandunganmu itu adalah khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Tidak ada nabi sesudahnya." Di penutup segala nabi, hana lé nabi nyang lé nyan. Nyang keujeuet meunyoe bèk nyak patéh, meunyoe ureueng peugah na nabi dudoe, nyan kon. Ka peugah nyoe nabi nyang terakhir. Nyang terakhir lom, nombor 26, kon. Hai, di daerah nyoe ureueng nyang kon, peue lom, Ahmad Musaddiq nyan. Ha, kan? Ka peugah nabi nyang terakhir. Nyang kon, eh. Sebab jih nabi-nabi peugah lam kitab. Meurangkasoe nyoe, teungoh teukeudi lahé-lahé nabi laén lom peugah nabi laén. Ijih nabi peugah lam kitab, nabi nyan ganteng. Nabi Musa manyak kon ganteng, Nabi Ibrahim tari teungku, Nabi Yusuf cit malah kan teusie jaroe ureueng tu. Rupa di Nabi Yusuf cahya rupa neudeueng sang buleuen purnama. Sibarang kasoe nyang pandang teusinyi bak badan keubiet han dirasa. Ureueng geucok sikin geusie jaroe-jaroe, geukoh jaroe teungku geu-eu Nabi Yusuf hana teurasa. Leupah geubeurangkat Nabi Yusuf nyang sikin keuneuk geucok bak jaroe, ban geu-eu jaroe blah noe ka na jaroe kabeh. Aroe yue. Begitu cantik Nabi Yusuf. Imam bèk tapeugah keu cerita Nabi Yusuf panyang that. Bukan lé. Jadi nabi-nabi mandum ganteng dan tari. Nyang keujeuet meunyoe na peugah droe nabi terakhir, nyan neu-eu na ganteng. Meusti lagèe Ahmad Musaddiq ureueng nyan, nyan ka lôn eu bak TV teungku. Ahmad Musaddiq nyan ngon lôn, ngon lôn. 10 goe ganteng lôn. Hai lôn hana ganteng ureueng bèk salah. Kalau aku jodoh memang lôn hana ganteng. Tapi lôn ngon jih sempat ganteng lôn, mati brok that lagi. Bukan lé. Nyang keujeuet khatimin nabiyyin, penutup. La nabiyya ba'dah, tidak ada nabi sesudahnya. Maka lagèe lôn peugah bunoe, na ureueng iboh makna khatim, khatimin nabi, khatim maknanya cincin nabi, ya boh. Jadi Nabi Muhammad sebagai cincin, oh kon. La nabiyya ba'dah, tidak ada nabi sesudah Muhammad. Nyang keujeuet aneuk-aneuk nabi meuninggai mandum. Bèk na lé ureueng pike na nabi enteuk, aneuk nabi jeuet keu nabi lom. Maka aneuk Nabi Muhammad manyak kan geupeumeuninggai lé Allah. Maka tiep-tiep malam, teungku, malam singoh treun lé roh nabi laén jak peugah lom, "Aminah, dalam kandunganmu itu rahmatan lil alamin." Aminah seunang, lé watèe keuneuk-keuneuk susah Aminah treun lé roh-roh anbiya laén. "Aminah, kamu tidak perlu susah, Aminah. Di dalam kandunganmu itu adalah la nabiyya ba'dah, itu adalah pemimpinnya manusia." Pokok jih tiep malam teungku jak nasihat Aminah, roh para anbiya-anbiya. Maka Aminah dalam keadaan hamil, hana sakét tuboh, teugeujak Aminah ke mana pun dia berjalan. Meusti meurumpok ureueng bak jalan, teungku, ureueng jikui. Pakai jikui, dihormat kandungan Aminah. Meurumpok unta, unta sujud, teungku. Meunyoe meurumpok kaméng, kaméng sujud. Pakon? Dihormat kandungan Aminah karena di dalamnya rahmatan lil alamin. Watèe mumè peurumoh tanyoe meurumpok ureueng kai jikui teungoh, "Eh, inong pulan." Nyoe meurumpok kaméng ci lidah. Eh, kaméng. Pakon hai kaméng di dalam bagian tabu-tabu. Agen ganja di dalam. Agen buntut. Awak peuleuet manok di dalam. Maka tibalah saatnya malam 12 Rabiul Awal. Bak malam 12 Rabiul Awal lahirlah Nabi Muhammad. Bak malam lahé Nabi Muhammad, keuadaan alam teunang, seungab, seungue, binatang hana imeusu meusaboh. Sehingga malam nyan seu-uem that pih hana neupeu. Leupie that hana, itulah malam Lailatul Qadar. Nyang keujeuet leubeh mulia malam nyan daripada malam Lailatul Qadar. Di sisi manusia, bak geutanyoe teungku, malam yang paling mulia adalah malam lahé Nabi. Jadi, malam lahé Nabi itu malam yang pertama yang paling mulia di dunia. Setelah itu, malam Lailatul Qadar. Sebab pakon? Meunyoe hana Nabi, pane Lailatul Qadar. Tapi di sisi Nabi, bak Nabi, malam lahirnya Nabi itu tidak mulia. Hana mulia malam lahé nyan, bak nyan. Lebih mulia malam Isra Mi'raj itu pada Nabi. Kenapa? Karena di malam Isra Mi'raj, Nabi melihat Allah. Langsung meurumpok ngon Allah, maka leubeh mulia malam nyan bak Nabi. Tapi bak geutanyoe leubeh mulia malam lahir Nabi. Maka hadirin yang berbahagia, bak malam nyan, tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat turun. Ada yang menafsirkan, "Tanazzalul malaikah warruh." Ruh itu adalah Jibril. Jadi Jibril geutreun malam Lailatul Qadar. Malam lahé Nabi. Treun mandum. Seluruh malaikat turun. Sehingga karena cepat malaikat geutreun dari langit, mandum, ban tujoh lapéh langit geutreun, karena terlampau cepat malaikat yang turun, iblis tidak bisa turun. Nyang keujeuet iblis hana treun malam nyan. Padahai iblis ka ék-ék treun di langit. Ék-ék treun untuk jak goda manusia. Meunan lahé tanyoe jak lé iblis laén lom ka trok iblis. Tapi bak malam lahé Nabi, iblis neuk treun karena malaikat begitu banyak membentangkan sayapnya sehingga dunia ini tertutup dengan sayap malaikat. Maka iblis teungku kali treun, haji treun, jisa lom watèe. Itanyong lé iblis laén, hana treun ngon meulayeue. Peue hana jaweueb. Tu'oh iblis nyang ka treun, hanjeuet treun. Parah rayeuk, sweeping brat that. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Ya ayyuhan nabiyyu, wahai Nabi, inna arsalnaka, sesungguhnya Kami utus akan engkau syahidan, yang memberi petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut. Teukeujot lom Abdul Muthalib, geuplueng bak sagoe saboh teuk, geujak gusok lom lé Abdul Muthalib. Geukheun lé Abdul Muthalib, "Ka meusukah keu lom. Pat babah keuh." Teungoh geugusok-gusok sudut yang kedua, ternyata sudut yang ketiga berbunyi, "Laqad ja'akum minallahi nura." Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Beudôh Abdul Muthalib plueng bak sudut nyang keulhèe, geujak gusok-gusok lom. Sehingga sudut yang keempat berbunyi, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Peuet boh sagoe Ka'bah imeusu malam lahé Nabi. Meunyoe kon, teungku kalon lam kitab Majlisus Saniyah. Buah kitab-kitab lom sigoe teuk. Ban teuka tuléh lam lôn. Ban peuet boh sagoe imeusu. Nabi Muhammad ka lahé. Lahirnya Nabi teulungkôb, teucrup. Itu juga dijelaskan dalam kitab Majlisus Saniyah. Nabi teucrup lahé. Jadi, teucrup lahé Nabi, jaroe bak tanoh ban dua blah, ulèe meusujud, posisi sujud, ulèe meutangah. Kepala agak sedikit terangkat. Apa tandanya? Bahwa Nabi membawa solat. Pakon Nabi lahé meusujud? Karena Nabi teulungkup begini, tidak nampak kemaluan, hana deuh kemaluan. Jadi, geupeugah lam kitab, meunyoe andai kata lahé Nabi teulinteung, deuh kemaluan. Meunyoe deuh kemaluan, umat hana iman. Dub teucrup lahé Nabi, dubnoe tanyoe uroe nyoe hana malée. Meunyoe lahé Nabi teulinteung teungku, nyan imeuzina bak jalan ureueng. Meusti lahé Nabi teulinteung, nyan ureueng imeuzina bak jalan ureueng. Imeuzina jalan. Prang, pru, prang, pru, lalu kiak keudè na meudaja, buet. Ai, bayangkan kau nyan. Bila peureulée teungoh imeuzina, icungoh lom, "Wala taqrabuz zina." Jangan dekat-dekat dengan orang berzina, meunyoe hawa keudeh lom. Nyan makna "Wala taqrabuz zina." Maka, watée meutangah ulée, ulée meubeuet bacut meutangah teuhah babah. Di kala mulutnya terbuka, keluarlah suara dari mulutnya, "Ummati, ummati, ummati." Ha, ni kalian, sosok pemimpin yang luar biasa. Begitu lahir dia mengingat kita, begitu dia meninggal pun juga itu kata-kata yang terakhirnya. Nabi Muhammad, saya kena biham umur ku, "Ummati, ummati, ummati." Geutingat geutanyoe, lahé tingat, maté tingat. Itanyoe rab maté di dalam tengah nyan. Na ureueng lahé nyan. Itanyoe bah lahé, owa, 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 owa. Itanyoe na aneuk ureueng gasien. Aneuk ureueng kaya lawét nyoe na model baru, teuh lahé. Peng, peng, peng. Sehingga bak watée lahé nyan sab ka lahé geubeudôh. Malam itulah hadir itu sebagaimana di kitab, dalam kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Hadirlah Asiah, roh Asiah dan Maryam. Geubeudôh Asiah teungku geuteugom Nabi Muhammad. Geubeuet, watée geubeuet meukeumat bak tanoh. Geubeuet na teubeuet han, meukeumat. Sehingga watée geubeuet-geubeuet nyan, geukheun lé Aminah, "Asiah, jangan begitu kau ambil anakku. Empat ija sawak lôn tabalot bacut." Geujoklah ija sawak Aminah, ibalotlah Nabi Muhammad. Lheueh geubalot baru teubeuet. Begitu dilihat mukanya, masya Allah, bersinar-sinar. Tidak ada setetes darah pun pada wajahnya. Bak tuboh Nabi hana darah. Nyang keujeuet kheun bak geutanyoe bak lam Yahtalim nyang takheun-kheun kan. Yoh wiladatan meulikan, ka lheueh khatan yoh masana. Artinya, Nabi lahé hana meulabô ngon darah. Itanyoe na nyang gadôh ngon darah. Teugeu imam bidan ho ka lahé, ka lahé, man darah jai dah. Di darah pih kon tanggong-tanggong, kupeuet ôn ija pih. Peugah lé imam bidan, "Ho yah, tapi ié keunoe beu aneuk miet ka lahé, ya pih aneuk muho ka gadôh lam darah." Peuet ié saboh tima, bèk saboh tima, le that darah, tanio peuet. Teuma Nabi bèk kaca kuah lahé. Nabi Muhammad hana nunggu. Ban neukalon muka sab, teungoh neumat-mat. Ternyata malaikat pun turun, diambillah Nabi Muhammad dari pangkuan Asiah. Geucok Nabi Muhammad di malaikat, geupeuék deungku, geupeupoe ho u udara. Kenapa dibawa ke udara? Karena geujak peugah pengumuman bak cicém nyang teungoh ipo. Wahai burung-burung, Muhammad yang kalian impikan, Muhammad yang kalian inginkan, Muhammad yang kalian damba-dambakan kini telah lahir ke dunia. Ubena cicém nungku bru, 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 jikupruek gayeueng, seunang that. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat geuba lam uteuen rimba. Malaikat ba. Jak peugah pengumuman bak binatang. Binatang nyang na lam uteuen rimba, Muhammad ka lahé, pemimpin dunia yang adil, pemimpin dunia yang luar biasa. Kini dia telah lahir ke dunia. Ubena binatang, brum, sujud mandum, meusigoe sujud. Terkecuali dua binatang yang tidak sujud, bui ngon asèe. Nyang kreueh takue dua tu. Nyang keujeuet mungkin Tuhan nyan sabab. Hareuh-hareuh binatang laén hana trok bak tingkat ilieh payah taseuma. Tapi asèe nungku ilieh payah taseuma. Bui keunong nyoe payah taseuma droe-droe, teupayah tujoh goe lom payah taboh tanoh lom sigoe, boh laboh tanoh. Dan kala dua boh binatang nyoe hana sujud, binatang laén sujud. Ji dua item sujud. Nyan bah watèe lahé Nabi nyang keujeuet teuh watèe tapakat mulod, peue takhauri mulod sigoe mandum setuju. Na ureueng nyang hana setuju mangoe ma até-até meunan. Mungken kadang na keuturonan rak nyan. Hai mungken. Bukai lé. Maka hadirin yang berbahagia, geucok Nabi Muhammad lé malaikat meugeuba u laôt. U laôt geuba. Jak peugah pengumuman di laôt. Eungkôt, wahai isi laut, Muhammad telah lahir. Ubé nangkot teungku jigrob, bum, jigrob, ju ie laôt mendidih lautan. Kon kok ié ngon keurapée jungkir balek teungku. Sabé-sabé jungkir balek. Pram, prum, mandum, mandum seunang. Inilah yang menandakan bahwa Nabi kita rahmatan lil ala-, nyan keuh maka lôn peugah meunoe kon hanya untuk manusia, tapi binatang pun merasakan. Nyang keujeuet Nabi Muhammad nyoe sampai takheun-kheun lé geutanyoe. Kon lagée tapeugah binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumé ngon Saidina lalat jamak, pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Anu, binatang kleuet hantom jiplueng meurumpok Nabi. Binatang kleuet. Meunyoe binatang tadi wajar. Berarti meurumpok rusa, geutu-geutu baru minum. Meurumpok rimueng, geutu-geutu, ijak u laén. Nyan tu binatang kleuet, itanyoe tatawoe rumoh, kaméng, igrob pageue. Leubeh kaméng pih ka lheueh tigong kalkulator keudroe, han tagrob keudroe teuh, geupeugrob igat nyan, taku-taku teumeusak lagée baroesa. Tatawoe rumoh di mie kan, mie rak jeunila, igrob, geureumeung igrob mie nyan. I mie pih ka lheueh tigong kalkulator cit. Han tagrob kuah Indomie lam mata teuh geupeuek. Nyang keujeuet maka geuh nyang berbahagia, luar biasa Nabi Muhammad, jangankan disayang oleh makhluk, binatang pun menyayangi Nabi kita. Itulah Nabi kita. Kalau kita ingin membicarakan Nabi Muhammad, belum lagi akhlaknya sampai wafatnya, ada akhlak. Maka inilah yang dituliskan, ibai dua tulis, kita toladani sikap Rasulullah dalam kehidupan sehari-hari. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Muhammad itu figur dalam kehidupan kita. Jadikan Nabi Muhammad sebagai contoh. Walaupun kita ingin meniru Nabi, taneuk teudat beusempurna lagée Nabi, tidak mungkin. Tapi marilah kita mencobanya. Paling kurang kita bukan Nabi, kita menjadi umat Nabi. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa, jeuem poh 12 bah waktu Indonesia bagian Lain watée dan kesempatan tasambong leubeh panyang dan leubeh luwah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.